ambade no alni tuma alni jo anye alfula alu yorolla nala sona ambena annabi walada danna atakuno anka alalo yoromena otuma kunu yalo anye siamanfo anna kumaden ko konyaka kan sitie membe se nyala fokura koko ote namanya kafoko hakli yiriwale kan biyon lolo bawo moy soro na lo men wa soro na te foi kalama foi okoro e hakli yele yumi sebe dragbe aha kuni ye soro na kene men kan kana men soro yin o faida ila kolonta mu mepe la dene ye masoro na olle fe mu okoro ka ila sebe dragbe o ka udoke atori konyalu bajula lamaro ni ka jatimna ya ila le sebedin damandama ye faida bela dene ye imasunya molu tola la wuliro alukara kankilen fola almake kankilen fola muna kamasron adamaden ne nka mo ne man kante bian ne ma de mo le koy tuma siama sebedin dulle ye menu fokadi fokatemi yomi ni modala bokma fe ma wala ba wala fa wala na oni anyondolu ani menu fokan sulmawla ukoson ni ya jatimna bela denen fe anun ko fola lu an ya fola an moy ba kema male ko fa otuma mfa ya jatimna ye kangurel ma fele menu yire ni nko te sinyo ya do idi fa ye kuma wodo tamasitaro be ko ni galo kan ni anglais te siyo ni mayina ole afla ka ko fada ola fao oni anna nyombe na o manya imaneka dogulete kama soro kuma den lewuldi fayda wulu soro dinan le fe kay wati junala hal ni kay anye mma fola wala mama wala mama una nyondolo wala baba una nyondolo ubela dene masoro ne sebedel le fe mele fo junali ulo ye fola melma ul fana kal taw la na o nyamaite ko ndara ke fo kudadi kanjire do ambela denen soro ne kanjire men fola oro mo kisiate fokuda ko ma konila loni te makafola oro fokuda ko dite mingi wala ko so kuma menu fola dinenye adomane ani ayikala lama meno tuma be dinen bele tangala okoro dinen kuma kan menale akuma men fola ko lom yeni ka ade ajire ne do jakase afola ona ne no jara tuma mena ele re ko nofli ana wulona wati mane bol madon krantala ko ila lukran kuma de ni tiyen tuna ni alukorolla kasrono a hakili la wara ko jama ko ado kolone abe jatinna la moy le fe kay ado maneo ali kay amasoro folo amman kan men damnala ba alamni molu ba o le folo ko nanye biaro ul braba femfen lona jara ese san dama ma ulu kelingelen fo menu kala nye kuma do le woro awle be nyaay damnala ha adwase bado nyoya akala kuma ni feme do kasi o kasaka jatre o niveau do abase woro yalon kranta doni o bela dene do gala kranta la le halgi munu momenu ko nanye bioro tendo sa o la loni ko do bo adamade sira o a kodoma nya fola o sa de se ka siaman so do ale kana nya gba bioro mutu ai se ka o fra la lon taluka ambani hakli sira yoro do mutu sa komi jatimna ne ka foko école primaire wala secondaire haka ta se université ni fenulma abra jate kodoma menu ye fayda abro chema mabasi oro sisen ala lonta o mu mebe kono mamto yalo be se ka de men adire be se ka hakila barakemto ka kukuda brelu solo a chema no menu jere ma foi bon kama solo hakila dan tikiya o dan teola ali sisen yumi ka bodo ko ma ka se kono ndoma yalo ka foko do ko kelen fila saba nane hakata se kono no yalon tan fayda wo ye kelen ni do ko ne mba woni ala do ya ne me wodi du ya yiri kante mente woro
dunya irika cité ika na fulo soro nya susuma wala ika irika nya fo nya susuka dia boya fo ayi soro ka fo ko ladane ka bodo ko ma ka se ko no ma fo asro wo ladane wo do mba o tesila dana nya men ka jo dani bet tesila dana nya ka jo munaka maso ladane tikiyale la madama den fana hakili tesila sila dana o nyale ma munaka maso akumunan tikiyale ma akoni ele ala bala ka benda ku mema faida a do fulena ko ilo yoro na wuliro iba teme ala barla kuta adite mi dobola o ko le ila loya ni aba ya kuta adite mu yala wala iba anyini kuta kusa isi ka ke ko kalama otuma emiri kundo janwulu tigia de benu bla bla nyoma wuru ha adite mi dobola kata fe ndo la o fokura ko amra do kunu anna kan yisla ka o Kenya meka ta do di fra anna fen lona ko lukan anna kan yire silafe kuma den fana ya la sila sɔrɔ anna kan abra sema fo fe ni bela denen ko fem dusa yalon lonia ni aye mola ka fo ko ye sila ka alase imonyoma ikamfo nyoma atodi lonia o mada na tera kra lonia susuli ba o lase mengala o de kumaro wole to mutusa ka fo ko melekuya ko ni melekuya o do o ye bulon yirika jano la ko la ante men fo yorodoni melekuya o feda do fo ye o don lele sanda ye o don lele kuma ma sanda ye o don lele ani ba le hala siama ba o melekuya o luntusa feda o le mrindi la loni ya lamara la mengire kono muna kama sono wole silafe andi se ka apefo nyonya andi se ka apefo nyonya ba melekuya o do mo batemi pankasoro na wuro kota kuma jire fonya aditemi no yala kuma fonya aditemi no yala mba bi wala dani ansene wo yoro dole makafo ko kuma denu do nyuma tuma ba mara kuma denu long alu klenglena alial sunguma wati me ani men la do albla no tuma adon kuma den wolle tuntu na yona ka mirido fo hakli ya fe ka men fo molia men kuma den le tuni yona ka fo o ba ke adi kodo do di yomi ne afo se ko mbra wa luma o wuladane mbra wa luma wuladane ma de lolela ka kuma fo na tada ka fo ko i woni famore fe meno te mbra wa senedo ko do adi yele man ka be mbira yele manyama ko ni afonya wodo iba kuma den sema mfra nyon ka mbira do fo kama yalo wole jire kuma ya de afla maka ko phrase ba phrase me wodi jo wole kuma ya de akawon lo ko kuma ya kuma de nu do nyuma tuma do nyuma tuma iba ke phrase wolu fola kuma de wolu do nyuma la nyameka tuma do di kuma do fo sisen adala jenya kati kuma ya klene oni do di na fo o la sudu nya pegbede abeya do o bera de nembola mileku ya Kenya do akole do anna kuma de fla tunyona nya fen karana kodoma kuma de fla tunyona nya fen karana kodoma faida ulukakan ka urufa nyonfe nya men kuma ya do wole do nyumali Kenya po kuma de nukurufa li nyonfe o bero suluman dole kengani ani frankani yala kengani amro fo faida ale yomi woye kuma kilene woye koro kilene fola o kanso kuma den flale koni frankani woye kuma den flale di nyom fe kilene membe dene ajela alsunkuma wala kuma julu ba do ya nyasusuma abero do maneno muna ni amana ke flale bo jema ya dan la flale ma fona tura kilema na do tura kilema kuma den kilene woye akolo ko buloma tunyona nya mise ubeye nala ataledi katre tunyona liba kono fretete pokodo nanya fe ka kuma jamfo kuma de ni tuntu ni yona ka podo lu fra nyon ka nyane ndoleka alu tuntu yona o ka kuma lali alkodo fra nyon ka abaka tunyona jano msa anyon kuma kungulu nem senen sema mballe menu fra la nyon ka otuma ka podo da fanendi
ha dafanya kumaden gbenkelema dafanya kumaden gbenkelema bon ni ko sise ka fɔ ko a brana yalo mba fɔ ko a yalo dafanya di bon amasira takle ni sira la kle boko ni kodala kumaden gbenkelema yalo sira taklen ani sira la kle yemi nyafse ko afɔ yalo afɔ me woni yalo mbo fo ikoro o kodo le foliye e hakili da nyaye kuna lone ko lada ne ale la ani fo yalo awo uma gbenda fane mbo koni fo o ka gbenda fane mbo kuna kama so sira takele ani sira la kele o hamante gbenja mama o koro ay ke gbenja mama di yomi anya fo se enko mamadi mana mamadi anya fo enko mamadi wala kuma de na tene gbenja o hamante ka ke kuma ya ile telema ako fokata asi kuma se dakundo bon phrase moi c'est ka phrase fo phrase don ladane kuma de yirika la nyon fe kleni maya ka ke kuma ya kono bela de nata kuma ya fana ulusema bese tuna nyona hakilla do nyafo kama hakilla umsa wole kuma sendi akana kuma sendi di lamaro ni ansira bala fodiaro system wala konin fodiaro hamante jembe fodiaro wala donc la diaro hakilla don na la siaya abe don ni na manya abe la male ki do don hali kun don be don su do wala ki kuna ma be don su ya do oho ko be su don su ya do koni don kenya do yin o malo na ibo ke fam man de nyamara do o lo na su kle o ko son na fura ko ki ka don se yelema don yi kala kenya na men do ri just still men do ka still wo yelema ka kenya brema ba don se nyame kan wodi ani bala se ani foli se ba atodi kuma se mfana wo nyale ba yeme afọ nyame ngene ka kuma ya yirika ani se ko lade ka ke kuma se ni oh yemi la ma kenya yirika do ye ani se ko lade ko ke don se ni wala foli kenya do le ani se ko fra nyonga ke foli se ni fo se ni hal ni ka ye a fola ambulo ka fo ko sebe se mo menu ye telebala sebe ni fenu kala sebe se o te dogredi o le caractère de wala atodi fontu anye sebeli kala mena bawo aliya sebeli mena ni ni ka ni maflese ni ka ni maflese ida ye ka foko aye sebeli kenya do lema kasoro ani se ka ale kuma de kelempe wo sebese oho ani se ka ale kelempe wo sebese alo haketo yomi anye afosi enko ala tola mahinalale hinalale anye ofosi se lamaro ala tola hinalale aha ala tola hinalale meni yalon kuma men sebene wodi ale kuma kelen wole sebene nini akoni ni amra wo sebe anya wala uto kafoko ebrima nyali nyakara la sanfe bulumran tungu na sanfe ya akoni ani seka akenya nika ale ala tola hinalale kelempele odi koni uye sebeli kenya dole di anye seraka ala sa fifi o kofe ani seka aye nyagorema ikomi ka keta ale ala tola hinalale le fanaudi ba wona nyondo o femfen wole ni kilin na be ata sebese ne ko sebeli churu ya dole aha kuna mayira mansido ko ire paksado aha wole to ka usako sebese mba kuma sem fana wonyale ma ale sisen yomi mo ye kuma la jamano kala kolu nyafo ani mo ye kuma la mayado kala kolu nyafo yalon kuma sen suklente kuma klempele fone ko ni ka ko na ya yalon o nya eduma ko ni ki kana bon na ya fonya do nya do ka o ko le me ya mena o bena akelela meni na ka akelela men hakilla afana baka ajibila afana ajibila le man kan su wule do o ko ni ka faye maya do abaka ajibila afana fola ale maya kelen wule do ko kuma ya yi nya men kan kuma sin fana yi nya wule kan ko abela dene
modiseka bela den labara nyasia mama bon ko do wodom to sa kuma lu do nyul manyaro ayele jo yo nanka anna kuma ni sitari folo jatemira anda yeninya anna kuma ni sitari folo ko koro yi munedi yalo anko le yorondo yanko anna kuma den fla tunyona nya yonfin karana kodoma o yalo amra yili do lo ke yorone wodo ka fo sa ko fayda ulukakan ka kurfa nyonfe nya nya men kuma yado amma ko yimena dron andi se men fola ka amma ko ama o jati na lamuro yumi maya kelen anna treda pala da ne fen shamanada ba anna kuma den fla tunyona nya fen karana kodoma nan ko nyaye andi sa fola nya brema men ka sudundi suya kelen wala suya fla wala suya saba kama sitoro kuna bola kuma kenya do oro amba ke fen fola anyonye kuma la siala sa moda nyaye oni adoni la suya de fana kakan ka be yoro kenya ma adla suya fana yomi sa moda nyaye bani nala janya men ni anka ankuto menya fola se anda e ka fonko adisela suya la yomi ka fo seko anna ka boyro no ya hakana se ya alu hakto anna meni yalo wole folomani dia wole folomani di anye kolodo do ma ni moda bok ma fe kuma de fla tunyona nya fen ka boyro ndo ya akana se rondo ya anye uso ata kolola faida wole fana la seyaneni ukoro mena seyaneni wole kakan kabla rondo ya koni yana nya obe fo bo wala wulne nya fo lima ka do kene andi savlan ko anna ka kuma de no fo meni ni be koida iko be anna fen kanana kodoma wala anna men kanana kodoma ukoro le kuma de fla tunyona nya iko mi men andi se ka ko anna men kanana kodoma yala odini beida kama so men ufona ne ta akone menye wala men lo ne koro ye an hakila saudi fo kele wala ana ngo fe yalo fe men fana wali o koro le ko anna fe krana koro ma yalo halbi mnu akuma kan fana fe tala wala andi se ka fo anna men be krana koro ma ni mo da bok ma fe ka kuma de jama bla men be ni andi ukorale kuma de jama sema andi so bla membe no anna membe kana kodoma wolo iba ko anna kuma de fla tunyona nya fen kana kodoma ale kuma klempele ukorale ko fowlu dona yeke nyombulo nyalema aludise kuma de kofone fla ulu koida la nyame ukorale kuma siara nya susuka ablato men noro fani woyebe nyon male ni halado ano yebe nyoma de halal do nyanyi mane kan ka folo laban kam mafama ka folo laban kam mafama ka to kelen laban kan labrama kama soro alado so na atise lado so la katemi men ka jimen koro wole ko anna men be kranna kodoma men be meni yalo meni ye mafali tama sitoro iko ma anyala nyame kan be fana yalo we labra tamay sitoro ukorale menu bla ne membe no fo li be membe le ma akamasire koro ukoson ni ka men ma fere ina to amira nyawle kan unya foli do ako ukorale ko fo lu do ne yike nyombulo nyale ma aldise kuma den ko fonen flawulu koida la nyame ka folo laban kama fama okoro ka folo laban kama fama yumi me nyame kani otuma ka tokelen laban kan labrama o fla le doye ni o fla ye mi nanka memfo okoro le we bena kuma den fla tune nyona nya kuma den fla tune nyona nya kuma den fla tune nyona nya
aha wole okoro wole blane menoro o beza fin aha ni ka nyala ba ma fle ya ida yi ni mafanne ni du ka fin fana la ba ma fle ya ida yi ni fana labran o yala samana samambali ya ambe akalama ngo tetana odo kuma ya tonyone mu meye nyinedi ko anna membe krana kodoma oho iba atonyonya suma ko ka compressé oho itese fembola mena ole oni aha sisen fana ikalon sirri ko kodoma bawo amra fon ko anna membe la den krana kodoma yalo we kuma labani no ikalon ko ye tuma kalale di tedo ya buluma yalo ni afra kafo ko kodoma ani kodoma ani kabi ani kayi ani kabi ani binisini pempe na ye tuma fando fola yalo be ka tuma kala ube tuma kala do be tama sita do ube labrane kodole yumi anye o kalama nyamenka bon nyetu bon ikomi tedo ko men fonani tedo ko kodole yala nanen labani la ya ahakoni ate diabuyadi kafo ko ko ayeto labani la ya kalalu keyoro kuma julu kan adise mafalena adise nala labana yomi adise nala damna la nyamenta o te kuma tiela yomi ya fose ko anna membe krana kodoma ese ko fo aha kodoma anna membe krana ila kuma te tien aha dole fo chendo tadi wala ka dia do tadi wala te kuma ire kurba kodo tiela bon adumba ako loka ko nyetun wala kotun okodo ka ke nyetun ni wala kotun akene kotun ni yiro ndo ya oni abese ka ke nyetun fana di bon me yinala kala fola muna kamasron ayi kala le fola kala dun te dogule di ko kene tuma me wala kene yiro me wala kene kenya me no o sabale kala di o kala suya sabawo yalo male adi yiro ndo ya adubate anna kuma ya ni no ka bo ala kuma subu bora ban kuma la temini fola kakoro aha ni ka jatimna ka foko anna membe kana kodoma yalo kodoma yetuma kala fola pasai ulone so toro ko ni ka jatimna ani ala kala fo yala le temina ne fola ko ni yala anna membe kana kuma te uroba menye tuma fola ka foko abra ke kaba o tama sitaro oye ole ye na tamasro anna ko busulan krane no temine busulan miliye ikomi ka oho ani da oho ani ye anko ngalu koronyo liye ni manyina nani ye wodo ikomi ni ko se ko aka afo ila ko ano afo la okoro ka kwa akafo kola na afola oro na oye tuma kusula ndole di meye tuma fola kelife aro na tuma men fola tuma o temine nkorole okoro hali ni amma koro mani mbrako anna membe krama na ko ndaira ka foko abdatu ni fifi ako loko meye nala kala fola bo adumbate anna kuma ya nindo ka bo ala kuma subu braban tumala teminin fola kuma subu braban alu hakto kuma subu buzulan braban kala teminin fola ko ma atobra to ro ko anna membe krana o yalon ala doso dane odi ningo ka fonko ala doso dane odi anko le sampe yanko anna kuma de fila tune nyona pen krana kodoma aha anko ole fo kuma dafane nya jire dama aha koni alado so kodo fififi ka foko anna membe krana o yalo o wole ye seima do ni o hale seima do kelembe ofna o wole la jana ne ye enini o kodo le ka foko anye kuma menu fokani mon la dado wasa bola nyoma kabe alu kenya le maka alu konodo fo da sunya buloma wala la jaya buloma wala kala dori sesen ka tumare atodi misen dama kuma ke
fayda men ni nyaayi woro do fradi tumaren kelen kuma ke o kelen pe wole fana nyaayi tawro o kelen pe wole fana nyaayi tawro kasron do na tuma zuluma do la tuma kaja o we bola men no o we bola kuma men kan ka fo kelen no wala fla do o mo kele ko ke sabani nani ni lolu di o yalo tuma do la kuma fana fola ka ben ila men balu Kenya le ma o men ya nyaayi la Kenya tuma do o ba ke e kuma nya adi yele man ka ben wolu hakilla jate ma sa di la ben uma wala kala ali ba ke kuma la dina nu fe e kuma la wolu fe nya men kan ka ben alu hakilima o yalo iri o kuma chama ga dina te wo yala anda fa mu ka ben la dina hakilima ko ne ba afoka ko ilu fo mo balina o ba ke o di fe chama ba yala o ko le ba ke kuma la mo balu fe o ko fana do to mone ka nya fo ka ben wolu Kenya uma wala kala tuma chama ko alone anye duyan wati men no kul da lakalia moli ye albakola bilinal ni fiyen ni fil grado ala li jire diabu yala ka sebe sal di tanga o futu timse na fiyen ni filma o ka fonyama men ni be alla sebalu haklima bon ale yire fana afe ka men na se ko fokanya o ko ni tuma kelen wala pempen na fola yala be bola mo sono mel do ka alla se bon mo sono me yi sono me kono ijire la kuma ye wo man kan wole la kala ila memba mi ma menu fana fanen ba ye alla sono me do ya woro kanya ulu nyini nan tejire ka fo ko ali sebeta ta dise ka alu kuma kan la se modma anya ila wole do wiyankin la ba bilibili menu ye ulu fayda ale yomi kuma jira ulu male wala nya benen sebelle maka adokra hakto alu menu bela benen fola ka tunyona menene abe kankene ni kuma kise keda sa wala make yomi se utrul tre mala nyame ka dulu di sebeta kana sebe men tala kana o fayda o tuma dulu yira la o te modo wala ko ni ale be se ka tuma de kelen tuma re flake mo lu tulu malo lala adu ate nen tema de adion le tema wala akodo manyon ni tingen ani mo baba la fona ko menu krame o ka dantel ni ke mulke pra be bola mo hakli ro ya fe ka mwanya meka akoda ko ya lo tunyonanya misen nato nyinule men kodo kono anna men fola anna kuma ro ko anna kuma den fla tunyonanya peunfen krana kodo ma ohamba men ni woro bisa ni aye ni anka afokanye men labida yala membe ankonko wole ka anka bla siama noro ya woro men orijo kuma ni yo kuma ko kodo kono be kuma den fla anna kuma den fla ukoro yisi ka foko anna kuma den fla membe krama wala tunanyona ukoro kuma den fla we kuma den fla ka tunyona kaban tunanyona ofuna olutunyona o pese wala nyonko kaban ka nyafo oro doni adi doni edi doni idi koni kabe ulu kamasire Kenya mamutusa yo anna karana mantaro nyameka kuma yoro wole ko kamasire koni ako ko ulu nyaida tofle kuma den fla o fla la bank kuma den fla me ya kuma do ni jo neni flame kuma do la bank ni ka fla fo adana yalo mangutule muna ana kuma den yirikale fola ana kuma den yirikale fola anunko nko mankutu yirika fola mu mebe alubala bara ndara kuma kelen fila saba hako se fembe na jatede fitani be fiya wodi ulbe la bara men korole almankutu ya buloma koni na la bara bodala aldike todi oro foni la bara ya la ka ko kuma den fila tunanyona kuma den fila meni kadam na ni mamunu otuma la kuma de ni wo mangu tunen fla o tunga kan ka ke kamaji labra ne di yomi alinya la ya nyame kan ko kuma de fla ako ko wo fla laban kamaji labra ne keda kamayre labra ne ne di ni nya ka ko fla yomi alinya la nyame kan muna alaban ne fla di nyame kan hakilla an ka kan ko nyai muna kamasron duma kuma la su nyebore ko so duma kuma le nane ale ko koro ka foko ale ko nale duma kuma onye wole na kala ale ka kamay la branenta ka kamajila branentu
sa kuma do jurumanya o se bena no te nan tun ka ko anna kuma de fila tunyona nya ka ko tunyona nya ni an tun ka ko te o tunna bala ma ko sebe we kele ora ambra kuma de fila ida ma men do ne fila ka ambro nya ko tunanyona wala na men brani wala na men brani we kuma dafa le di mafado ko ye kuma dafa le di mafado kuma dafa do te kuma dafa do te dogre di e ba kuma fo kaban men lala kan ko mi nya fo zen ko abrawa wo tunya de yala ikakan ka posoli ke eno le kala wodi kama so abraba fam na kwa ko ni tian ko ni abrawa luma di ke kuma dafa de abrawa tenero abrawa dukono abrawa aketa wala abra domini abra akuni ganya suma abra asi duma wala ika fimfim fo kala kawulu ani ka lufra ne toka ule kala kuma dafa de ko ndo ko tune nyona ko la nawo ko ye kuma dafa de di mafaro ko ke la di la beli kuso Canada ko men kene o fananye bo Canada lan ole kene stabri ka wala lao yelema ka ke nadi la beli kuso ko ke la di la beli kuso nya na ko ako nya na ko ako uka alela tunkun flana mida ala ukoro ye munedi nango ya anna kuma de fla tunyona nya alu kuma o mafle atune nyona anye dai kuni anna nya men fola wodi ka afrika kama zron tune nyona yala o kuma kelen ne fola tune nyona ali ba ko simpe kuma kelen fola nyama kan jo tune nyona fna ye kuma kelen fna fola ade nya kelen kolima hal na trela ka foko alu gbenu ko alman nara nyona manya men fran nane ale ko wona yelema men do nale do wole nya fone yoro ndo ya ko tune nyona la na men ko ye kuma dafa le di mafado ka ke mafadi ko ke ladi la medi ko som nyala kama zrom ale la minyoale ale ni nyate menane ale ko uka ale la tungun flana mida ala uka ale la tungun flana mida ala kama zrom kuma de no tunyona nyaro kaben kuma den fila wala yirika tunyona nyawo ma kuma men fola kama sire la kuma den tabulo ma agbe folo be se ka ke kuma den no di ka agbe na banke kuma den gbere di ma agbe na banke men kana kuma den gbere di wori jo ko so ko na ala tungun fila na yale na la ala ni anye kuma la kosila otuma nya wala mela ne odi bon o sama kuma do beye kam ma fale di kodoma okoro kuma den na ye nala loyro flana no ikomi la benyo yaro tuma be we kam ma fale akada mangutudi no do platori ikomi anya fo ngana ko mo nyima kasro nyima ye du mo kuma de kuranta fula ko mo nyima anya ko mo nyima ba nyima kene sama kuma de nya men kawdi wole na kala do fana ni atada ko du mo kuma le dia go afo aike sama kuma le di na do tada ko sama kuma le basite anu amra temi Kenya o kankoro aka wole ma ko yo o fora mbolo nyame kan kankoro wa amra temi yoro woldo na fate wol folla ko akoko nka anna kuma ya folo o nyafola nyame kan ni okoro kuma julu kelen la janya ani se la dosola tuma dolla ka dul tete ka agbala kwa no nyafola nyame ka kuma sen sitem kodo men do julmanente atanyama nyasunin kan kabe kuma sen kuma ya bumbu nyanko balilu kenyama okoro iba kuma sen pempepo wala iba kuma ya pempepo kuma tenya kuma den koloma men ko jo kuma den koloma ulu tebola noro de kuna balado sonya suzuka faida anato tola ulema ni donga dulu frafra akan faida yemenu frafra la akan wuli ulina to dron wa kuma den koloma ulu ka wule norobla kuma den kelen wala kuma den fila wala kuma den sabala ni modala bo kuma fe ikomi an kana na korta ni so masen
menu la foya ye kuma jere tiɲɛ la o kɔrɔ a bumune menu ma o n'olu tɛ yen kɔrɔ kuma de tiɲɛ ko n'olu ye wala ni ko dɔ bila hali kuma de sɛmana fɛ t'a la a bɛ se ka kɛ dɔwɛrɛlu ferekenen ko i t'a sɔrɔ kumaden dɔli ye wala kumaya dɔli ye o bɛ se ka fereke mɔgɔ ɲɛna ko kɔni ko dolu fana bɛɛ k'olu ferekenen tɛ hali kelen kama sɔrɔ wulila k'o ɲa ye bɛɛ dɔn a ferekenen fana ɲaami tɛ a don juruma ɲa o kɛra faniya de hali n'a don ferekera fana e komi an na mɛn kana na sisan hali ni mɔgɔ m'o ɲa ye a kana k'i ɲɛna k'a fɔ ko mɛn fana k'o gbɛn tɛ lamadɔ a ka n sɔ a dɔn an y'a fɔ sisan ko a ka n sɔ a dɔn yala an tolo kuma na a ani ka n sɔ a dɔn yala nin simplifié na nin fo k'o se a dan na an tɛ se ɲa susuma ka fɛn fɛn tɛ nin na yan a ko kumaya nin kumaden bɛɛ ye ɲankɔbali de di kumaya nin dɔn a bɛɛ ɲankɔbali de di an tɛ se dɔ ta la ka dɔ to yen ko ni an tɛ se ɲankɔbali kelen kelen bɛɛ fɔla ɲɛsiyama ma ka bɛn kumala mako ma kumala y'a fɛ ka kuma fɔ an ɲɛ kɛɲa mɛn dɔn an kɔni tɛ se ka nin kelen kelen yirika mɛn tɛrɛnɛ kuma dɔn nin an tɛ se ka u bɛɛ fɔ ɲɛkɔrɔ ma mɛ nin tɛ kelen ka tɔn dɔ bila lu tɔ lankɛnɛma i komi a kan sɔ a dɔn tɔn dɔ bila mɛ a dɔn a ani komi mamadi ka burama sɔ mankurun dɔ yala fɛ t'o la mamadi ka burama sɔ mankurun dɔ n'a ka burama sɔ mankurun dɔ n'i ka ko a ka sɔ a dɔn yala hali bi bɛna ale kuma kelen de o de o sisan kolon ka nansali sɔ ya dɔn i tɛ se a fɔla ten fana kama sɔrɔ dɔ na tɔn dɔ bila lila baara la o kɔrɔ tɔn dɔ bila o i tɛ se ka tɔn sugu bɛɛ bila ye kelen ka tɔ dɔ tɛnɛ na mɔgɔ jate tɔ nɔdɔ bila mɔgɔ jate tɔ dɔ bila ne tɔ dɔ nɔdɔ bila ne di yo kolon ko ka tɔ dɔ tɛnɛ na mɔgɔ jate tɔ nɔdɔ bila ne di yo ani sa fɔlɔ fana kolon barinkɛ ka yala kolon barinkɛ mɛn nin ni k'a fɔ ɲaw kan kolon barinkɛ ye hali bi minnu a kelen pe de fɔla yo min ni n ko sisan ko a kan sɔ tiya dɔn a mɛn o de jɔ an y'a fɔ sisan ko o kɛ kolon de yala kolon kelen de o de kɔni a kana kɛ kolon de sa kɔni ele kɔni ka kolon de lɔn kɔni i m'a barinkɛ lɔn kɔni a barinkɛ de kɔni kan sɔ kɔni san tɛ se ka n hakilila lase i ma ele dun ma kolon barinkɛ lɔn ko ni ka n ko kolon barinkɛ o rɔ ni ka kolon barinkɛ ko fɔ kolon sila fɛ o b'a kɛ mɛn kan sɔ i tɛ se o lɔn na o rɔ kolon barinkɛ ka hali bi minnu n sɔ n mɛn o de an bɛ se k'o fana kɛ pingɛ fila de nansari fa kolon barinkɛ ka nansari fa sɔ tiya rɔ kolon barinkɛ ka nansari fa sɔ tiya rɔ o kɔrɔ kolon barinkɛ o le bila ne a nɔ dɔ n mɛn fana nin o le ye nansari fa de ale ye min an y'a fɔ ko nansari fa na kuma fɔla waati jɔ la ko a kan sɔ a dɔn nansari fa sɔ yala a mɛn nin yala hali bi minnu o de ye tiya de dɔ o fana ɲama mɛ o ye ɲɛ mɛn kan o de an tɛ se hali ka tiya nin fana yɛlɛma ani sɔla tiya su mɛn dɔ i komi dolu tiya ɲara tiya b'a bɔ a ɲara olu taara k'o da labiya nin ma o dɔ tiya ɲara a kan sɔ a la tiya ɲara dɔ wala a kan sɔ a la tiya kisɛ dɔ wala a ka sɔ a tɔ de a la tiya kuda dɔ a kɛra ɲa susu ma a ko kumaya natɔ nin bɛɛ di bɛn a ma komi an natɔ mɛn fɔla nin ko o bɛɛ di bɛn kuma ko a kan sɔ a dɔn i komi mɔnsɔn fa bomba farantuma muso nakuda nin ye mɔgɔ kelen nin kɔrɔ nin tɛ a fɔ ka ko a kan sɔ tiya rɔ mɔnsɔn fa bomba farantuma muso nakuda ka o kɔrɔ a ka sirima barinɛ kunna bili o fana o bɛɛ lajɛlen bila ne a ka mɛn sɔnɛ wele kɔrɔ de sɔ tiya rɔ yala an tɛ se ka kumasogo su bɛɛ bila yan o tɛ tɛna di tiya wala fɛn fɛn ni mɔni sɔ an tɛ se o bɛɛ bila yan a n'olu siya rɔ o tun ye tiya ɲara tiya fɔlɔ tiya kisɛ tiya kura ani tiya mɛrɛn wala tiya mɔsɛ wala tiya si o n'a ɲɔgɔn dɔ kama tɛ i ni tiya bɔ i kana fɛn wɛrɛ di i se k'o fana fɔ ɲa susu kan fana kumaya kumaden b'a seya ɲa susu kan olu don ɲumanɛ de
kamasire la bololo uro anna kuma menu fulani ko wa lone ko akan soti aro wole ado ye to noro blale adu lone ko to noro bla ye blanen na tole fulo noro kodo to noro bla atoli ko bi blane na tole noro kodo ma na tole la barla kamasire mane na tola kama shitaro kan la brala la uro femfe na blane na to noro dia goya o ba ke fola nya susu kan fa la ban kan la brale ma uro halbi munu ni kan na kuda ma fle ya ere kan la brala la yo ni fana halbi munu o fana ale kan la brala kele no la ni modala ko kuma fe akolo ko kuma ya kuma de ba se nya susu kan aludo nyuruma ne kamasire la bololo kamasro aludo nyuruma ne kamasire la tisi wala kamasire ko nan na kan wanti se nyala ko wala na kan ba ni ka yi jo sukulu ni donglilu ni dado ben kambalu ye diala tolola yala moto fo mandenkanye wow aye amle do ka bongono do dala ka akama me mol tolo do bola ka nyina fin ka alnyina gbe anika atodi sewa ni fella do mol so medo anika almabelma ka almato ani fingel ni fenwulu yala uli kala kenya menu kan wodi utise fola dado wasa ko jasu kan tarama adongli lamani asukulama ko lo ka ko abete kumadenu tunyona droni ko ka kumadenu tunyona wonya maite ko dron tele yomi kantol ya fola nyame kan ka kumadenu tunyona broto to boy bololo ka alla kumalvo anta to nya kama sire senyaro koni adonyuluma la jolo nya nyonko nya klema o semba gire yele kumado ukorole ni ka kumalona lukame ili ali kuma la jolo na nyame kan ira soro kuma siama yin laba nya klema sebede no wala ira soro kuma siama yin laba nya klema kama sire yere fanado itela la wala funi ka donc la lame alla donc la ali alla donc lu fola nyame kan alu bembe nyoma kama sire tabulo ma wala ka lu bembe nyoma sebede tabulo ma hal ni kai maka kafrul na angudi ma bade ma fina ka foko nyarale problème makala de ko ni ka wasamsi wa do ha kra ye ha men mena laba na wali alla jatel do alto mena mosla ni nyarate bon uro anyara fona ni ura fo ba dia go ya fo ke nyarale akara nya susu masa an honna kuma da kun ye meni uro kuma de ndo nyuluma nya ka laban kenya do ka wata de ko de allaban kamasire fana ma anna kano o fana ta bilele akolo katrete sukuni donkli luma yalo ulu koni ulu kamasire lu be nyoma ni alukuma de be nyoma ulu be ro ulu menu ladia dabone akama kamasro kuma le uldi ay ka kuma la se mo ma wotron tere koni ka foka fana ladia u dabona akama de sukuni donkli be o tare akodo kunka mo la mo le adamu be soro na men ka kuma de nu kodolo o fra la joroni donya ni abonya kan lo mbuluma koko ni ko fi men be foka ni ko mo le o da mun soro na ki dia bwala men ka kuma de nu kodolo ani ayesila ka aludo nyuluma nya men na ka kekenya wolu kala ba lamaro anna abi follo anna demsen siamaye wala anna muso siamaye ira soro sen demsen wulu ira isen que alla joso jasa donc la ni femeno o duma wulu siamanye wulu ira siamana donc lu trusine al l'occasion alma akodolon kone alla men kadal nya wonyama wala idi muso le sen enu donc ni fingal ni fen wulu siaman duma li kasol ma fo ilo akodolon kone atemna mankan men lawdo wulu do ni manya yala wule dia na mo fa yo akoni watinen kelen wala ne alutu sira ka kuma de kodolon ka lawo kan yala wutu ni wala kusube ma hal ni kai corona jire ni kala ko si yalo tajwidu ye ko tajwidu don taduguredi wule ka corona la jolon kanya yume akakan ka dokran nyame kan aladan ka fo ka nya jire ma an siama ye bibindo nanga corona krankana me adidia no kusube muna anya islama de wotunya islama ma fanwo o tafan pelaro koni ate dulunyina de yomi ba ko corona le utala mena Kenya woro ulala mena le bawo akaranya duliye faida wuduma jire le wultola yodo bliduma atola jameka ni kuma do fo yoro ndo ya dole ko fonye America kuna kamazro
ana mo shema o dole taxi ko la aha wali ko o dole tora wali ko do ndoro ale bra ko na la kasi ka ko na bla la ti la fondo ko na krankan ndi ala do ni toro la fefe dire la atoro la koni tilamate koni ka la mena yumi anye bombarle la mena nya ka an fingel fengu bon kuna kana le ina yomi donc la do ale se wala o lo kan ko ko donc ni kali de o kwa linye ka fo ko donc le te alutani ko alladina kuma de ko alladina kuma de o ka le yin ka Kenya wala mamudu sa ko ko alladina ko yemi o ka alladina mutaye abodi ko faye nan mu maka gire ko yala ko ale la se maka yimba ko ale masie ay ko ale masie mu bon meno yire taneni flamatere kalaka ajikoro kwesila la nyajire yire bo do tra lamansa aka wori bala bo ka atodi sebe furu ko ko do ma ko tuma ko o yo bo yiro do o mo do ma do re kamade adiada le yire do le adiada do la nyajire yire bon o ko le ka ko kuma faida basilala basilala nyanya mane kan afonya yalo wado na moma wala kala momo ba la kamen kanya wala sila kilingina ala kampe afoto la kakasi ukozo anya na almami men bela de na ila kasila lu bela de len tata nyile ni de wala alamemba men ye alukofe na la lamena kakasi bon u bela de len frate de ka foko nyile bon kuma men kola ni ko me ana afonya tamaisitaro eli nyuron klen ke kora o tila nyile ni ale yomi mai mako kando fo ile nye ila kando sile wallahi ni la kante malala ni dika sinya susuka ni ka yamba na teka sila ali kurona kana sema bawo duldo ani kuma makringi na dulni fe duldo antal menale wala kala no te nan kalme o ba ke antoni ye nya gola meno te pete ba kanko e Kenya ole kan kabe kuma de ni ala jolo nyama oro kuni ni memma kan kuma de no lonsa odi awasado kuma fota kodo trono ute da mun soro na afọ kujmala kamase lu benyomala urero ni te kamena ini iwosado afando akoko mba kamemba su ulutaye kumado do yirmali bololo dronedi kato ama la joloni Kenya woro mente kan kumade lona ulutaye meni wole ka itromala la jolonya ladia nilo kala krosi anna mande nyaralu kabe ulla kuma ni fenu fonyama hal ni memma kama ngadi akoni galon fase ko kuma men fogane alu tilu sebele bo alu ala fala daro wasaro to ko mi sori kanja lu tre nyama kan ni mo dara bo kuma fe man ni nyama do ora ko kele ka afola jilo kuma gbeke nyama kuma de fodo kada bon akenya dole yeto ka adokrandi ko mi nya adokrana nyanga ko mi do sika kulu gbekra ko mi anya korona kulu gbekra nyanga bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin ko fo nyama ni modi ala bo kuma fe kasro imani la dia situ nyona yalo meo akodo nya ila wole na yo lera dokran hamante ayo ya lera dokran ko mi kitabu do dokran hamante do sari do dokran ni wala la seli kanu ko dokran hamante dado franyo ya ko mi alié mo camoufla la si dado franyo ke dado jaw ka minyon te wuli kuma mi fara ko katre kamasre krakuma jatemra ado kuma yayi wala kuma se bon ulbakal la kuma ko mi dokrani Kenya wala bilina nya fawlu ulu te kan na dia ko jatemna la do nya susuma kamasro o nyinente o ma o nyinen koroko dronema no do makere wala ka kuma ya la jolo nya do ma kamasre krakulo o koro ye kuma de men fola ya fo kamasre krakulo kamasre mul kamasre la forme kato anyongre la jolona nyakelen wukan folo la kuran kodo ko man mong sa donc la note ni mo ka sele fula donc la prosi donc men la le na te jeli de kono bela na ta la fin fola Canada meno anika almase se ibolo ida lon ka bo kuma ire foni tronte koko de Canada fana sen ya ro ka be kamasiro tama koko ni ka kuma de no dron mafale wala ado kamasire fanfela uro irise ka kuma de mafale ko ni kamasire fonya ka kuma ka retimundo wa nyama ka kamasire do nyuma to anyama kadaw wala asiama no bawo krako kele masele okoro ka fo ko system
style kelen wole masa yi tuma sema yo suku ko nanga suku la suku la crosse anya ilale al wala ritim menga wala finge menga style menga we nyakele ne mahal nasra ko kuma de men yakono wole mafale falena amante dongli andaye kuma de men yakono wole mafale falena ko ni dongli fana wo fala nyane menga wa ndo wala numben wole suku boda do lede ka alu lanya do ka laban ke kelene wala ka damla ke kelene wala ka lu fangore lu ko labe be nyo ado nyo no olukono ko ba don feleni ko ni modala bo kuma fe anya fe ka o donene nya fo do ko ni malo ni anna watidi di anye ka o nya fo na di se pena anye o nya fo to sin na ba amra mi sem pilolo ani flake mi sem pilolo ani flak na la sona ne anna siri kwetela ka menu bake ando ya wala anna nyamakala menu bake ando ya wala menu bake ando ya ni alu kusamba ye to di sukulu ni donglinu do be na kanya woro andi se ka afanye wotuma walu bela de ni se krangbe kala nala sonda amena sukulu le kransini ko ne jere mangusan sukulu donglinu la unyama ko ni la mara suku sema sebe akafale mala genzen folo no te suku seme bla wonne fo wafla ni ko jate udole flani hal kene numbe ni nyame kan udole flani ni mensira kan duro kran sema no yani sinin te sade udola nye kanya anye anna ko dolu jate nama akoni nya foni men ko ni aka nala sona ni na okesini utuma andi bi tala loyete ka ato misensen o kenya foli la nyini kalila otuma anye alufola ka nasla kefo ani anna memba ke otuma ko alijo projet gramo ba Ngala jotamo. Kalama kulunje. aba abe kulunye Bawa ni go. aba abe jo Waalaikum assalam warahmatullahi. Ya Fadi. gramo asemeni rodoro kususu o kama sreni kana Wallahi. nasla ke la kuma budu la ka asibele ro ko susu suflana o kama sre atimtisika krema faiwa yalon ale yorone wole ye pimpin nyente susu la sa ko ni susu ba duma ay duma ro no ya ay do duma yalon pimpin ni susu no ji ko tunu akaite andi kuma ka yalon afọ kafọ ko susu ani fenfe ani wala fenfe kuma la sunyara o fenfe fola nya o kan o fenfe tese ka ke kan mafadi muna alteke kan mafadi bawo aye mafili le fola feme malo yo mi ne ba fo se ko mo ba na yambi mo yalon mo ti lo nte iko mi woti lo nte kan jire bra ban Kenya men do be na o kama wole akakan ka la prale ta tama situro oro mo o sura tane koni ambaka ale sebela anya son ko mo ya we a fo aike ma fille de kama so a ma fille ko fola atemma lo ne ko fola bon fin ya lo fin lo na mbulo koni akara fin suzu de ya fe ko le fo oro o fana kakan ka ketane ko fin koni bawo anna kan labra te yila tema o ko son uta we labra we bola la koni adiye labana tamasitaro ko ajatim na kuma de glene di men te boli nyon fe ali hagato anya ade
alors ni ga la nyala ba da no ni nas la ga nyala hal ni kita ke ma yo ko basite ora ni ka fo ro ka fo ko susu yalo su ko ro le ka ko qualité su ko ro le ka fo ko suya obo suya me no ye suya o lonete ona lonete dia go ya fa ke ma pile ora anango susu susu kuma yoro me fo ka ke labra e akara foloma ko ni o se kala kamayre di alaba ka ke kamaji fradi wala ka ke ila ke susu wala susu fe sito la fe kan akoni mangane kama fa fefe susu wala susu mo wala mo akona mangan ka to labra baliaro fefe kama so ama fille noro oro cancer ya lori adijo ñinen kal ɓe bo karamo namo naka ñinen kaari min soreja wala mbat kono ɗon wala ñindi ko anna kuma din fila tunyona nya nani min be na akamazile barani no way ne mo ye few tunyona nya but nani na meni yeah amukamajile barani ne ko sebe mun koso men ko so ni ko se ka ko tune nyona itro la ke tune nyona ogoro menu na kine nyona tune nyona se bela tane tune nyona abe se bela tane akelena koni e ba akran kumaro ani ba se ko simfe yalo france bela tane koni iba ke kumala aldi tete ka bo nyomulo ni kra kumala aldi tete ka bo nyomulo walu tete ka bo nyomulo ukoso ngule na kala tunne nyona nyona ka be alu boba nyomulo koni tunye ale fleni nyame nane ale koni I haklito nakanya nyame nane ale koni bon ameni njate mina ikomi kumaden kelen kamasiri la kumaden tune nyona ale mafane koni nyame nane ale ko wona nane kake ikomi abrake kenkanini ado brake kenkanini tamay siti odo foloma kaka ne kayele man kake mafri foloma o kaka ne kayele man kamafli felita kake mafli felita ali si ko silama muso ani islama muso oro tune nyona alike tune nyona nya tabla ko tune nyona nya utarike silama muso di kwa ilabrale utubarike tune nyona nya bon ule ake ayi kan labra soro yoro ni na ya bon anya jate nale yomi kamazire la kumade ladane ne onu ketene ko ni kamazire ya jate akere ura aboro ka ko tune nyona nya okay nka fam merci alhamdulillah rabe namu est-ce que amese ka ta comme kamazire la nyon ko ta folo ni anka kamazire la nyon ko ka jate mina utuma atwadi menu flatu mankanka nine tunganka yele mawdo nine tungaga nyoni ne tunganka yele mawdo bari mais nya ma famille no ni nyala mafa yalo ni kamazila nyonkoro ka gara folole yele mana wale du mayele ma imaye ale kan labrale dia ukoro ni nyonkoro ka le tre bon na ni tunganka la kamazile bla koni ufana tre kala le na tre da ko kamaji e nyala koni kamaji te nyala kamaji te nyala kamaji e men flala nin sababe kamaji u bela nyon fekle ni
ko ni bo kamasere la kuma den na dane ne o ko son olu be jati na ne ko mi kuma den kele kamasere tabolo ma anu na te no aha ani jo allo rimba ani naso na siri ani na ngora ka to kama ketala ka menu bakea ulijija ka anda sukulu kra wotuma ango na anda linya fosini tati ka pa yando otu anya alfula kusbe ka bade mela denfo alni jo ambe sini ale wati kelena mera mamra la tele kramal namu lo du yewa ambe tena lonke that's like a coco abra loju doduma o metene loro ha iga silaje jambila de a jambela koi no den tu mena alu kono yansini kwani ke ubesika watine ni kitala ka lufana ma dia na sukul ma fela nyekanya otuma anijo bena mama kraval mami ma ala sana Hello?